Hello. Laa number 1616. Laa number 18, 18. Laa number 496, 496. Laa number 546. 546. Laa number 451, 451. Laa number 8. 8. Lao number 132. 132. Jishu Khristana kathili phainai sāhailaga, yuihailaga, ringkashok zimiksho, ringkhalui zimiksho hili, Varivarāwui kathara khorumshim hili rāzangkahai nathum saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam midalei. Aja ishiwui church li, achina khare sāda rāda khalei, kala atam kasāngkhawui thili rākāda khalei nathum saikoralila church wui mathun eina welcome sādalei kaji chitheidalei. Church wui shong eina kachān akha khani sāuke. Ishi church wui infrastructure la, building construction la improve sāmamānda, semkāmamānda, ithumwui sound system hila ithumna kathar order sākahaine. Chieina masāngluila ithum sound system kathar, disturb maleilākla ithum ringphālāk eina chithāda khokharum atam samphanghaora kaji nathum saikorali hāngkhangaine. Ringkaphā Easter wui aramba church kupaila shokhai atamli, church wui shong eina ringkaphā Easter wui mithai haora sāre. Nathum saikorana ringkaphā khamathān eina mithai avarip chi khuimilu kaji hi nathum saikorali chi hāngngaine. Palm Sunday, Easter Sunday hithāda ithum mi chunghaokida, azingwui ithum ground floor hila projector eina kapmilaga sāda pamhaida ithum naongarāwui worship hi maleirarthuwe. Kha rākhara Sunday wui eina ithum naongarāwui service chi leimira kaji hi nathum saikorali hāngkhangaine. Khamatili, aja ishi Easter Sunday wui ranyei hi ithum live zatmidalei. Nathumna hithāda camera kachungkha khalei eina thāda machuk sālapaida hāngkhamine. Live stream zatdalei ishiwui church wui member Okpai Kashung ana live stream zatmida khaleine. Ringkhalui ngathorwui khokharum service sokhami atam ngasāsai. Yāmeilu. Yāmeise. Khristana ringkhaluiya ngathor, Proho shimli silting eina Rāzangkahaiya khararnaosan, ayaonaosan kala shiva shiva saikorali Khristawui mingli ngathorwui khokharum thanmiak sāda welcome sādalei. Azingli basement li ngarummida khaleiya shitkasanga saikorali Khristawui mingli welcome sādalei. Arui ngathor ithum saikorali Varivarāwui sokhami chi ngaraichāda samkaphang atam ngasāranu. Kala arui ishi yahomshina hāngmikahai thāda, YouTube live li ngarummida khaleiya katā khanaiwui eina ishi member lapaiya, kala ayar katei member lapai ngarummida khalei katongali ngathorwui sokhami chi samphangseranu kaji hi latluishitda hāngngaiya. Ina Varivarāwui kharinga tui akha hithāda pāshoka. Kathara lairikli kapikahai thāda, Khristana ithum moreiwui vang thimi, ali chichāna kala kakathuma thang ringshok ngasaka. Khrista maringshokhai sāsi kaja ithumna hākashoka pao hi aremana, kala nathumwui shitkasang eina tangda aremana. Varivarāli seihā sāsa. Moreili ningkachailāk sālala, morei kaphunga mikumo ithumli leishilāk eina mirin chigatmida ngatangkhamiya Kasā Akhava Varivarā, Proho nali ningshida masot chigatda leiya. Arui ngathor atam pung hili Proho nawui shimli rāzangkahaiya shitkasanga ithum saikorawui wuklungli Varivarā nali ningkashi masot mikhavai ithum rāzangda lei. Kala ngayarna Varivarā ichichāwui wuklungli phungda khalei cross chi Varivarā nawui pheichingli ngavāta khavai da rāzangda lei. Varivarā nana khalum masanmilu. Proho nawui shimli kharā hina ithumwui phasāli khanang kazāda khalei lapaiya, ningwui kazāt lapaiya, manglāwui kazāt lapaiya, raikakhuiya atam ngasāngasakmilu da Proho Jishu nali seihā sāda lei. Arui ngathor atam pung hili nawui mangāli ithum masot mikhavai, kala nali pangshap pokhui khavai ithum semkahaiya program saikora hi Proho nana ithumli rāngarummilu. Program hili saruk khuirumkida khaleiya nawui raobing saikoralila nana ithumli ngachonmilu. Kala nawui kharinga tui khuirāmikida khalei ithumwui leikashi yaokahomalila Varivarā nana ngachonmilu. Hithāda sāda ithumwui khokharum kala masot khami saikora hi nawui pāngli horsangda nana ithumli rāngarummilu da saikorawui vang Jishu mingli ningkashi masot khami eina ngasoda seihā kasāna. Amen. Arui ngathor ithumwui paokaphā kala Prohowui phāchichāt chi ithumwui leikashi yaokahoma Reverend Khaipam Khamrangna khuirāmira, kala thanmi hi mingyao muinao ina thanmida lei. Ithumna yarui masot khami laali KL number 16 chi phāmi sālu, kala yarui asangva chiwui seihā kasā hi ithumwui leikashiya Madam Banam Kasungna thanmira. Ara khoili atam mida lei, prili tuibang. Ithum katonga ningkasā. Ithumna shangkhu seihā sākhavai thuikahaosa. Shi thili zangser haira, chithā sālala ithumna seihā kasāli ringphāmeikhavai ina kashi pāshokmiga. Khare sāda TBCI miphu kala shimkhur kachiva Vareli phāda manglārin chuimeida zatkhavai. Kakhaneli church wui ot mangā kachivali Varena somida mangā vāmeida sāshapkhavai. A li mission ot mangā kala B li building construction. Kakathumali mission camp 2025 Poi Baptist Church li sākida khalei hi athei khamatheiya ngasākhavai. Phasā kala manglā khanang kazāda khaleibingwui vang ithum seihā sāmisa. Arui hili Varivarana ithumli lumashanmida, ithum ringphālāk eina hithāda church li hithāda pamda lei, kakazā kakhanang kaji hili ina akha hāngngaiya. Kazāhaida hospital li khuivāda doctor na, aram sāpailuimara, unghaolu da kahāng atam chang chi, kakazāpa chiwui ning chi kathāda leisārakhala ithum phaningsa. Hithāda kachungkha khuiunga, kathila tarākha kathila zangpamma, chieina ithumna chiyākha vāshungda kazā kahai, ara okthuiwui eina kānthuihaoki kaji chiwui vang, athumna shimkhurna anala phungshapkhavai, Varena pangshap sangmikhavai ithum seihā sāmisa. Kala aja Easter Sunday kharā hi eina ithumwui manglārinli Varena sāchumida, ithum Varivarali nganaimeida kharingwui mirinla khuirāshapkhavai ithum katongana akhon shoklaga Vareli posa, ithum saikora Vareli khayākashi sāda nganingkālaga seihā sāsa, katongana nganingkālu. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashina. Okthui hili hunakha okthuida leilakha, ithumna nawui mangāli khamashung eina ringshap khavai nana ngachonmilu, Varivara. Ithumna pokahai, Varivara, church wui ot mangā saikora, Varivara, TBCI wui shimkhurwui miphu kachiva, Varivara, nali nganaimei. Poi Baptist Church li ithumna mission camp sākida khalei hila, Varivara, athei khamatheiya camp sāngasakmilu, Varivara, manglā kachungkha hokakhuiya camp sāngasakmilu, Varivara, nana lumashanmilu. Manglā kachungkha, Varivara, ayarli muzatda khalei saikora, Varivara, hithāda kasā hi eina ithum saikora, Varivara, nali phaningungda, nali ngakaoda, nali yangkālaga seihā sālaga, nawui mangāli ringshap khavai nana ngachonmilu da saikora Jishu nawui ming singda kapola kho. Varivara, kazāda khanangda, ithumwui manglā seishuda khalei saikora nana theiya, Varivara, nana lumashanmida kachangkhat nawui lukhamashan, nawui leikashi china, Varivara, ithumli ngasomida, ithum nawui mangāli chingri eina ringshap khavai, Varivara, na eina ngasoda ringshap khavai nana pangshapmilu da Jishu nawui ming singda kapona. lukhamashanla ishi manga eina khuimilu, nawui mingna atam kachida tekhamateilaga khanuithot sāchingranu. Amen. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya ithumwui thangkachidawui mirinli anaomichingda khalei tharkhamatheng Avā Varivara, nawui ming singda arui atam hitharan ithum saikorana Varivara, ithumwui ningkachāng kakahao saikora nali rāposer haira kho Varivara. Namingli kachungkha ningshi Varivara, nali masotmida leiya. Nana ithumwui ningkashi masot hi nana khuimilu Varivara. Nawui mangāli ithum khayonna akha sāda ithum kasāngkha okthuihaira kho Varivara. Nana sāngasakkhangai, nana ringngasakkhangai mirinli maringla, Varivara, ithum nawui eina katāvali thuihaida, ithumwui mirinli kakhanang kachot kachāng sikafu chara katā kachungkha samphang okthuirāhaira kho Varivara. Kha nana lumashanmida, achuva nana ithumwui moreila nana pheomida, ithumli nana ngatangmida, ithumli nana huimida, achu zimiksho ithumna nawui church li rālaga, ithum mayarong eina nawui shim hili rālaga nali ithumwui ningkachāng kakahao saikorala nali rāpohaira. Kala Varivara, ithum nali ningkashila rāmihaira kho. Varivara, ithumna poda khalei saikora hi Varivara nana ngahānkāmilu. Kala Varivara nana lumashan leishimida, nawui mangāli Varivara ithumna sāyonkahai saikora chila Varivara nali poda khalei hila nana khuisangmilu. Kala nana ningkashi hila nana khuimida ithumli nana ngasomilu. Achu zimiksho Varivara ithumwui mirinli Vareshi akha sāda ithumwui mirinli ringphāmeithui kaji Varivara nana ithumwui vang, moreiwui vang thimida ringkhaliwui zimiksho ithumli khuirāmihaida, Varivara ithum kayākha ringkaphā khala, mi saikorana hikathā ringkaphā masamphangrarmana, kha nana ithumli leishinahaida, ithumliva hikathā mirin, leikhayā mirin Varivara nana samphangngasaka. Nawui mingli kachungkha ningshiya Varivara, nawui mangāli ithumna mayarong eina hithāda rākazang, hithāda nawui mangāli rākapo, nawui mangāli hithāda ningkashi rākhami hi Varivara, nawui kachangkhat nana Calvary li tākhami ashee chiwui mangā einana kaji hi ithumli shānkhui ngasakmilu. Kala Varivara, nawui lukhamashan, nawui leikashina tāshungmida Varivara, thuikahaiya mirinli ithumna nali matheimada, nali pheinai sālaga zathai sālala, kha Varivara achu nana ringkhalui, ithumwui vang Varivara thimida ringkashok, Varivara korali ithumwui manglārinli nana sāchumida Varivara, ithum kachangkhat nali nganaida, nali ngasolaga kharingwui miphu ava sāngasakmilu Varivara. Ithumna Varivara arui atam hitharan maram mati nawui mangāli ithum ringsit eina nali seihā sāhaira kho Varivara, nana khuisangmilu. TBCI Church wui shimkhur miphu kachiva Varivara nali phākhuilaga, naliva Varivara hosanglaga, Vare nali phākhuilaga ithum kharingwui mirin nana khuirāmilu. Varivara ithumwui church wui, Varivara mission wui ot mangā kala ithumna sāunhaida khalei building construction hila Varivara nana lumashanmida, ithum kathak eina kupsanglaga ithum chingri eina okthui vāshap khavai nana ngachonmilu. Kala Varivara Pui Baptist Church li ithumna mission camp sākida khalei chila Varivara phasāwui lumlao eina kasā mang sālaga, Varivara nali yangkālaga, nguikahai, langkahai mirin saikora nali phaningunglaga Varivara ithumna hi kasā hi eina manglā kachungkhala hokhuilaga Varivara theikhamathei camp sāngasakmilu da chivangla pohaira kho Varivara. Arui khanaowa sāda Varivara ithumwui phasā manglā kazāda khanangda sifuda khalei saikorawui vangla Varivara ithumna nali khon kasāda nali pokhaiwui thili khangazana morei kaphunga narao ina phurormida khalei hi Varivara nana lumashan leishimida, nawui kazingram chili shākada khuisangmilu. Jishu nawui mingna atam kachida rimeikapranu. Amen. Ningshihaira saikora pam. Arui ngathor ithumwui lungli masot laa hi khani leidalei, khareli Lasiyo Rimi Kenguna atam khuimira, kala kakhaneli Yarsho Maker Kashung kala ngasotnaobingna atam chi khuimiranu. Kala chiwui thili tanglenda kapā ithumwui intern sāda khaleiya Rinjan Tuithungna atam chi khuimiranu, atam chi kāmidalei. the sunrise, at the waking of the day, when the songbirds celebrate new beginning, and in the springtime, when the flowers fill the trees and the grass is growing green, I can see him. Hallelujah, hallelujah, he is risen from the grave. Hallelujah, hallelujah, his goodness, his grace. Every day, every hour, I'm reminded of his power and his peace. Hallelujah, he is risen for me. In the colors of each sunset in the sky, as it melts into the night, hope is given. And in the fragrance of the fading of the moon, that the dawn is coming soon, I can see him. Hallelujah, hallelujah, he is risen from the grave. Hallelujah, hallelujah, his goodness, his grace. Every day, every hour, I'm reminded of his power and his peace. Hallelujah, he is risen for me. Jesus is risen. He lives again. Hallelujah, hallelujah. He is risen from the grave. Hallelujah, hallelujah. His goodness, his grace. Every day, every hour, I'm reminded of his power and his peace. Hallelujah, he is risen for me. He is risen. Happy Easter. Hello, hello. Saikorali Khristana ringkaluiwui, ringkaphā Easter wui salām midalei. Arui Rimina sākahai laa chi chili phone na ngasunkhuilaga sāsei, laa hi ungtāngarokdalei chang. Khristana ringluihaoda, Khristali shitkasangabing, ithumwui mirin hi khayuiya mirin ringshonra, ali chihānpailāka kajina. Bible li kapā tharan, achālakhawui eina Varivarali kachihāna mibing hi maishihaowa kaji hi maleilākmana. Ali shitsangpailāka, ali shitkasanga mibing, ali kachihāna mibing, khayuiya ringkaphā mirin ringshonna kaji hi Bible na shākhina. Aja ithumwui thodila hi ithumwui laana, hi ithumwui shākhina, chang chieina ithum laa hi seihā sākahai eina nganālaga, sokhami sā atam sāsa. Hello, hello. Hello, hello. Hello, check, check. Awui chi monitor li teo pangmilu jo. Hello, hello. Awui chi akhon teo pangfingla, teokha. Hello, Esther hello. Wui chi. Check, hello, check. Blessed assurance, Jesus is mine. He's been my fourth man in the fire, time after time. Born of His Spirit, washed in His blood, and what He did for me on Calvary is more than enough. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Ali hamsangda chingri ngasak, imirin kapi khami ana shongfa thangmi. Chān hi iwuina, hi iwui lana, ringkhami kharing awungli masochi kachingra. Ina shitsangwui khami Proho, awui leikashi ningkato mangacheilākma. Ina shitsangwui khami Proho, awui leikashi ningkato mangacheilākma. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Ina shitsangwui khami Proho, awui leikashi ningkato mangacheilākma. Chān hi iwuina, laa hi phāmei, Jishu amangli sochi kasā. Amen. Arui ithum Varewui tui tanglenda pākhavai sāsa. Isaiah kapi kasang 56, 65, tuizā 17 eina thuida 25 eina tangda. Isaiah chapter 65, verse 17 to 25. Ithum khayākshi eina nganingkāda pāsa. Kala khanaowa verse 25 ithum khokkha sāda pāngarumsa. Isaiah chapter 65, verse 17 to 25. Yanglu, ina kathara kazingram kala kathara okathui semma, kala achālakhawui ot maphaningungluimara, kala ninglila marāzangluimara. Ina Jerusalemli ringphāra, iwui yaruibingwui lungli ina mathānlākra. Apam chili kachapkhon mashāluimara, kala ringkhangā khonla mashāluimara. Athumna shim sākada chili panra, athumna darkha rongrong lingsangda chiwui athei shaira. Athum aremali ot masāmara, ungshimwui vang naola mapharāmara, kajiya athum Prohowui sokhamiwui naotun ngasāra, athum eina ngasoda naongarābingla chithāra. Kharang eina yaonao phazārumra, chingkhana maga thāda manchi shaira, kala chifuna Varewui kasak kazā sāra, iwui kathara pungreili sākazila kashimānla maleimara da Prohona hānga. Amen. Ithum saikora pamsa. Ara ithum lan kachikat atam chi khuikhavai sāsa. Khokharum laali KL number 18, kala 496 hi ithum sāngarumra, kala hi kachikat seihā hi ithumwui leikashiya yahomshina Ojā Rogerna khuimiranu. Varivarāwui shimli khuirākahai lan chitheimida lei. Tithe li 1,50,800. Thanks 53,600. Tower project 5,000. Kazi rumserlaga lan eina samkaphang hi 2,09,400. Church wui kayāngli Chakei Hantinghanra Theishirai einala chikhatrāda lei. Varivarāli seihā sāsei. Kazingramli khaleiya ithum saikorawui Varivarā, nawui ming tekmatekmeiranu, nawui ming mayangmeiranu. Miyur saikorana Varivarā nali masotmiranu. Aja zimiksho Varivarā, Jishu Khristana kathili yuihailaga, pheinai sailaga, ringkashok eina, ithum saikorali shitkasang kachihān nana ngarumsangkhami chiwui vang Varivarā nali ningshi kachangkhatta. Leikashiya Varivarā, nawui yaonao hiyākhana nawui kathara khorumshim hili rāda, Varivarā nana sāmikahai saikora chi phaningungda, avava shānkhuiserlaga, Varivarā nali tithe la, ningshila, church wui tower project wui vangla, kala Chakei eina, Theishirai eina, Hantinghanra eina, Varivarā chikhatrāda lei, kala hili rāda ichichā khaowui eina khuishoklagala, ningtonglāk eina Varivarā nali chikhatda lei. Chikhatkahai saikora hi Varivarā, nana khuimilu, nana tharmathengmilu. Nawui kazing wungram hakkasang reikasangli shichinpaike, nawui sokhami tāshungmilu. Kala mishokkahai athum saikorawui tunglila, hithāda Varivarā nali khami eina, nawui eina sokhami shānkhuiya kaji mirin ngasāngasakmilu. Mishokkahai athum saikoralila nawui lukhamashan, nawui sokhami tāshungmilu. Hili church hili rāda, Varivarā nawui shim hili rāda, ning wuklung shoda, ningtonglāk eina, Varivarā nali mirin hina leilaga, nawui vang ngasāke da chikhatda khalei athum saikorawui vang, Varivarā nawui sokhami tāshungmikhavai seihā kasāna. Ithum saikorali Varivarā nawui ningkatong, ningshi katheiwui sokhami tāshungmilu. Varivarā hithāda lan ngasaimikahai, lan ngazipmikahai, otram ngathāmikahai saikoralila, hithāda Varivarāwui otram khangathāwui ringkaphā athumli sangmida, ithum saikorana nawui ming tekmateikhavai ngasāke. Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Arui ngathorwui khokharumli apong ani ngatengteida saruk kharumkahai saikorali Varivarāwui sokhami chi ngasāranu. Varivarāwui kharinga tui chi arui ngathor ithumli Kuirumla Rinhor Vashumna ithumli pāmira. Yuthili ithumli leikashi yaokhomana phonda kupsangmihaora. Ara ithum saikorana Hallelujah Chorus wui vang khayākashina nganingkāda masotmirumsei, saikorana khayākashina nganingkāsei. Ngathorwui Bible text pāngarumsa. Luke kapi kasang 24, tuizā 1 eina thuilaga 12 eina tangda. Luke kapi kasang 24, tuizā 1 eina thuilaga 12 eina tangda. Tuikui, ringkhalui. Haptawui khare thang, ngathor thakva, shanaobing china ngarānkahai nganamkaphā thaoyurbing chi khuiphungda chikhur pamli vāi. Athumna chikhurwui lungsam khalanshok haira kasā chi thei, kha chikhurli zangkhayang eina angun maleisāmana. Ningrei khasut eina leilakha, hanshi kahai kachon khangavai mi khani athumwui ngalemli nganingsai. Athumna ngacheenā haida ngaleili mashun kazang eina anina hānga, "Khisāda kathiwui ngachaili kharingali phākhala? A hili maleimanei, kha ringshok hairei. Galileeli leilakha ana nathumli kathāda hānghaisākhala kaji chi phaningunglu. Miwui Naomayarali morei kaphungbingwui pāngli horsangmida krush tungli shaothatra kala kakathuma thang ringluira." Chieina shanaobing china hāngkahai tui chi phaningunga, kala chikhurwui eina hanungda tui saikora chi 11 eina chili leikasābing saikorali unghānga. Pao kazatabingli ungkahāngbing chiya Mary Magdalene, Joanna, James wui ava Mary, kala athumli ngayur kasā shanao khangateila zanga. Kha tui chi hāngphāphā kachina da sākhangathābingna makhuisangmana. Kha Peterna ngakarthuida chikhurli ngasamvāda khayang chitharan, khamanaka kachon chimang leisai, kala kathāhaokhala da matakhak eina shimli latunghaowa. Hi Varewui tuina. Ithumwui ngachaili iram tui makasā, makashā mi zanghaoda ina substitute eina rida kha hānghaoga. A hi achonthang, Good Friday thang chi ishiwui church li rahik kahaina. Chieina ali rida welcome sāhaoga. We have in our midst this morning Mr. Dinesh. Mr. Dinesh, where are you? Would you please stand where you are seated? Where are you, Mr. Dinesh? Oh, there he is. Yeah, there. Thank you very much, please. Mr. Dinesh is from Goa. He was baptized in our church last Good Friday, and we welcome him into our fellowship this morning. We will have the Lord's Supper following this sermon. The Lord's Supper In the Lord's Supper, we have the bread and the wine, symbolizing the body and the blood of our Lord and Savior Jesus Christ. This is a very special moment for us this morning, because it is not just another ordinary, another special Sunday, but it is an extraordinary Sunday for us, because this is a day that Christ has conquered death, diseases, and destruction, and has given us life, peace, hope, and justifications. And today, it is our prayer that we will be partaking of these blessings and of these virtues in a very special way. Nathum saikorali TBCI wui mathun sāda Easter wui ringkaphā sokhami salam sādalei. Ishi TBCI wui deacon wui mathun sāda, ishiwui women department wui mathun sāda, youth department wui mathun sāda, assembly affairs wui mathun sāda, kala tribunal wui mathun sāda, nathum saikorali Easter wui ringkaphā salam sādalei. Easter hi ichamchamlāk kahaiya zimiksho maningmana. Easter eina Good Friday hi ngarumda yangki kajina. Kajipava Good Friday wui thili Easter kharāna. Good Friday maleisākha Easter la maleisāmara. Hi khani hithāda ngarumda yangki kajina. Achonthang Good Friday thang chi ithumna Jishu Khrista cross li kathi chi phaningunga. Good Friday thang hi okathuiwui paisāli sakmeithuida khuida khalei apam, thāda ithumna tui chi kateokha sorda hāngakha paisāli khorumda khaleiya apam, khorumshim chi khikhala jiakha aruiwui America wui New York li leida khalei Wall Street da leidalei, nathum kachungna shāda leira chang Wall Street kaji hi. Okathuiwui leikhalonwui, leikasāwui, paisāwui alungthung chi china chi. Paisāli Varivara sāda khokharum apamna jiakha chilāka thāda chi. Good Friday thang hi Wall Street eina tangda chuti sāda. Jishu Khrista kathiwui zimiksho chi paisāli khorumda khaleiya apam chi eina tangda chuti sāi china. India li kayākha chuti sākhala i matheithura chang, state wui holiday leida leira, central li kayākha sākhala i matheithura. Kha okathuili paisāli chuimeithuida khuida khalei apam chi eina tangdala paisā hina Varivara maningmana, kha aja thisanghaida khalei, cross li thihaida khalei Jishu Khrista hina Varivara lāka da khayā kachi kathei sāda chithang chi chuti sāi. Aja thilala, Friday thilala, Easter Sunday li a ringluira, paisālila ana henmataimeiya kajiwui khayā kachi sāda Wall Street la khikhala kasāna, chuti sāi. Atam akhali arui Russia da hoda khalei hi, atam akhali USSR da hosai. USSR hi haokaphok atam tharan chili zingkum shākha USSR 1917 li ina mangui kachili haophok. Chili haophok atam tharan chili ara dharma Varivara kaji hi maleiluimara. Kala Varivarali khorumkhavai atamla apamla hikathā hi ithumna chaka saktam khuiluimara. Sāpaiakha Varivara hi ithumwui mirin eina ram eina khuishokhailakha ara communism chiwui sorkarwui dharma chi khuirāra da yanglāk eina hotnasai. Kha communism na dharmali mayuilākmana. Communism wui atamlila Russia li Vareshi phonglāk eina masāpaimara chi sālala Easter Sunday va sorkarnala makhamarar china. Easter Sunday hiva mikumona makhamkharar zimiksho. Kathiwui eina ringkashok chi khipā mikumo khi ithumna khi khamrar kida, sorkarna khamlala mararthu kida Easter Sunday hi mayon ngasak. Easter Sunday, Good Friday hi ngakaikhang kahai, matakhak kahaiya ithumwui mirinli sokhamiya zimikshona. Easter Sunday hi Kathemabingna, Bible kathemabingna, kachishat thang dala khui. Ithum Varivarana haokaphok lairikli Genesis li, okathui apuk apaka saikora hi tharuk thangli seme. Kala kashini thang chi ang sāmi kajina. Kha chiwui thili morei rāluihao. Chieina Jishu Khristana rālaga okathui apuk apak hi tharda semlui. Chieina aja a ringkhalui zimiksho hi, hili kachishat thangda Bible kathemabingna khui china. Kachishat thang hili, moreina sāmakhao kahai chi kachishat thang hi mathāda semkāluihaowa, mashungmihaowa, makhao kahai chi tharmihaowa, ngakhui kahai chi, makhei kahai chi ngarongmihaowa. Chieina aja Easter Sunday hiva kachishat zimikshona da kathembingna khui. Easter Sunday ngathor, zingkum 2000 shukhui mamang chili, shanao kaikhana Jishu Khristali sangkahai lungkhur chili, awui phasāli nganamkaphā thao neomira da vāi. Good Friday thang hi Jishu Khrista hi pung 3 mai kachili a thikahaina. Chieina krush wui eina awui phasā khuikatā hi thāda phangā tharuk zimik zan tungnanai chili khuitāda leira. Jihudibingwui vangva Sabbath, Saturday hi Friday zimik tun khaleolaga haophokna. Chieina Sabbath li athum ot masāpaithukida, chithang chili Jishu Khristawui phasāli thao nganamkaphā neokhami chi mararthukida, Friday chi shimungao, Saturday pam, chieina Sunday ngathor tak hi awui phasāli thao nganamkaphā chi neomira da athum shanaobing, preinaobing rā china. Jihudiwui theikakhuili, ithum mikumo hi thihaiakha, ithumwui phasā hi khamati thangwui thili, ithumwui phasāli pakda khalei, ithumna ringda khalei atamli morei sākahai ithumwui asāli pakki kaji. Chieina khamati kahai thili khamati thang chi, iwui phasā shuikaphok atam tharan chili, iwui moreila chili thāda shuihaowa, shimān phokhaowa. Chieina, zingkum akhawui thiliva iwui phasā katonga shuitā, chifa ngasākahai atam tharan chili, iwui arakui mang khalei atam tharan chili, iwui shimkhur mina rālaga iwui arakui chi oko akhali, maningakha kachon khamathā akhali khaluikhuilaga, ishi shimkhurwui chikhur pam akhali haihaora. Kala ringkhaluiya, Jihudila ringkhaluili shitsanga chang, atam akhali Varivarana ithum ringngasakra kaji. Ringkhaluiya zimiksho chi marāranglakha eina tangda, chi arakui chi thāda haisāra, laga Varivarana ringluingasak chieina arakui chi ringluihaora kaji shitsang. Chieina Jishu Khristawui phasālila, awui sākhangatha shanaobing hina, mina khamati thang chi kashui chi maphokranglaga thao khamathā chi, angnam nganamkaphā chi neomikida kharā atam tharan chili, awui phasā chi maleisāthui. Chieina athumli chili, ithumnawui kazingrao, ithumwui lairikli, Luke wui lairikli kachon hanshi kahai da hāngda lei. Mi khani china Jishu Khrista hili maleithura, a ringluihaira. Ana khareli nathumli hāngkahai chi phaningunglu, Galileeli leida khalei atam tharan hāngkahai chi, a thilaga ringluira kaji hi phaningunglu da phaningungngasak. Ithum mikumo hi Jishu Khristali shitkasangbingwui vangva, Jishu Khrista ringluihaira kaji hina khamataiya tuiyārna. Bible li athumna hāngda tuiyār zangda khalei, lakh shini hang, thing hangphangā shok zangda lei jira, tuiyār hi chang English wuida leira, ishi Tangkhulliya mashanrangda leira. Kha English wui Bible li Old Testament and New Testament li tui katong hi ngarumlaga 7,50,000 shok zangda leira. Chiwui ngachaili aman sakmeithui kaji tui hi khikhala jiakha, Jishu kathiwui eina ringshokluihaira kaji hina aman sakmeithui kajina. Tui hi maleisākha, Bible khangateili zangda khalei tui hi kakhalat chak maleiluiki kajina. Kha Jishu Khrista kathili yuilaga ringshok haira kajiwui tui va hiwui vang eina Bible khangatei tui hila kharit chi, chiwui aman kasak chi, chiwui eina samkaphangna. Ithumwui mirinli aruihon kazā haiakha, shimli stroke sāhaiakha, ramli marlaina kazā haiakha, ambulance holaga kilali hospital li khuivai, manglā kankhavai. Ambulance wui ayar chili yekhaida khalei chi cross yekhaida khaleina. Cross kajiwui khalatpava, thihaoki kaji pao chiwui mirin chi, gari hili zanglaga hospital li khuivāakha, a mathimara kharing. Aja Easter Sunday hili, ithumna cross li yangunglaga, kala ajawui zimiksho hi phaningunglaga, ithumwui mirin hi ara kathili maleiluimana, kharingli leihaira kaji hi phaningung jina. America wui lairik kapi themlāk kahai Eugene O'Neill da, a thida kasāng haira. A hi Nobel literature wui Nobel khilala prize la samphang jina. Themlāk kahai mina hi. Then lairik kathem mibing hi, thāda lairik leimamang eina makapi jina wo. Kha mirin hi chukmathālāk eina yanglaga, athum thuklāk eina kapi jina. Lairik kathemmabing hi, athumna mirin hi thukmeida kathei thai. Laa kasābingna, athumna laa kapkasangbing hi, ithumna khamor eina mahāngkharar chi athumna laa eina sākashok thāda chang. Lairik themlāk eina kapibing hi, mirinwui kakhalat chi kathuk chi khikhala chi, munlāk eina theilaga kapi kashokna. Eugene O'Neill na lairik akha kapiya, Lazarus na khamanu. Da chang subject eina Lazarus Love da kapi shokhaida lei. Chili ana khararchan kathāda hāngla jiakha, Lazarus hina kathi eina hankhung atam tharan chili, khongnai ngasotnaobingna Lazarus li ngahāna, kathi ram chi kathākhala, kathiwui atam chi kathākhala, kathi hi kathākhala da khangahān atam tharan chili, Lazarus na manui ji. Mathiranglaga ithumva kathili ngacheelāka. Kathi kahai thiliva vākhayang atam tharan chili kathi hiva pangshap makhaleina. Ava khikha maningmana, ngacheekhavai maleimana da Lazarus na chithāda khararchan hāngchithei ji. Kala awui shim chili ana pamlaga kathi chili ana manushi pamhaokida, manushi khangai manushi kha awui phasāla nganui khangai nganui, awui manglāla ngaveng khangai ngaveng. Chieina Lazarus wui shim Bethany li leida khalei shim chili khamanu shim da phokmi ji. Eugene O'Neill long hi Vareshi thuklāk kahai maningsālapai. Kha Bible wui khararchan chili ana munlāk eina yanglaga, Jishu Khristana Lazarus li ringkashok chi, ana chi phaning, ana chi pā, munlāk eina pālaga, Jishuna kathili yuihaira kajiwui khararchan hi ana khararchan eina phākashok. Chithāda sāda Paul nala, Manglā Kathara china ali kasatsangmilaga, Paul wui ningkhān eina maningla, Paul wui themsak eina kashok maningla, kha Manglā Kathara china mibing saikorali hithāda tamchitheilu, mibingwui ning masuitākhavai hithāda tamchitheilu da Paul na awui Corinthnaowui chithi khare, kapi kasang 15 chili ana ning haklāk eina hithāda kapihaida lei. Kathili Khristana mayuisanghaira. Kathi, nawui khayui kali leikhala? O kathi, nawui khaler kali leikhala da Paul na shenglāk eina ithumli kapisanghaida lei. Chieina kathi kaho hi ithumwui vangva ara awui khaler, awui chakashi, awui shākashi hikathā hi maleilui chi. Ma ithumna mathirangthukida kathi khikhala kaji ithum shenglāk eina matheimana. Kha shitkasangbingwui mit eina khayang atam tharan chili, kala ithumwui kathara Bible li shit kapisangkahai, Paul la kapisangkahai thāda kathi hiwui aha hi Varivarana khuishokmi kahaina. Ithumli ara makailala mangasheilui kajina. Kathiwui pangshap hiva Varivarana khuithuimi kahaina. Kathi hiva ara ithumli thāda sākhamachit mangmei. Kha ana ithumli yuikhavaiwui vang, chakshikhavaiwui vang malei jina. Ithum Easter wui ngathor service rālaga, ithumna ithumwui mirinli khui jipava, ara Khristawui mirin chili ithum zanghaokida, kathi hina iwui akhava masāluimana. Chieina kathili i yanglaga mangacheeluimara kajipa hi ithum leiki kajina. Ma ithum khipākha mathingaimana. Ithum kashap eina tangda okpailāk eina sāngai jina. Kha kathili mangachee phalungmara. Kathili mangacheepailākmana. Kajipava Varivarana kathiwui hu chi, kathiwui pangshap chi khuimi kahaina, laa kavak chi, laa kathi makānhai kala laa kavak chi, chili sokhami chungmeida lei. Chiwui vang eina Paulna, iwui vang kharing hi Khristawui vangna, thihailala tongmeiya kaji chi chiwui vangna chi. Chikathā shitkasang tui, chikathā ningkhalum chili ithum kazang hi darkar sālākda khaleina. Ithum shitkasangbingwui mirin hi hithā jina hi. Mosesli Varivarana thingpombu chuida khalei, chiwui eina hoi. Chieina Mosesna thingpombu chi vākhayang atam tharan chili meiwonna khālala thingpombu chi, thing chi machuitāmana da hāngda lei da chi. Yang, chi ithum shitkasangbingwui vang chi chābi akha ko chi. Varivarali zangkahai mibing chiva Varivarawui khangachā chi chithāhaowa. Varivarawui thingpombu chi meiwon kālala machuitāmana. Jishu Khristali zangkahai ithum, Jishu Khristali shitsangda khalei ithumva meiwon kāsālala machuitāmara kajina chi. Okathuili leida khalei atam tharan chili okathuiwui meiwon, kazātnala, cancer nala, shimkhurwui kachāmnala, or rekkakhareknala, chiwui mirinwui meiwon chi ithumwui mirinli kāsālala, Jishu Khristana Easter wui sokhami chi ithumli ngarumsangmihaoda machuitālākmara kajina chi. Chi kayākha ringkaphā pao khala kajina. Nali ili machotluimara kaji maningma ko. Kha meiwon kāsālala, okathuiwui meiwon china na ili machuitālāk ngasakmara kaji. Chi theida ithum aja ngathor hi Varivarali ningshi phalungra. Kajipava khiwui vang khala jiakha, Jishuli kajipa maningla zang rida, kha Varivarali rida ringching phalungra. Kajipava Jishu Khrista chikhurli leida khalei atam tharan chili, Bible li shanglāk eina hāngda lei, Varivarana Jishu Khristali ringngasaklui. Jishu aning sak eina ringkashok maningmana. Kha ali, shapshi tuili, God raised him from the dead. Varivarana Jishu Khristali ringngasak, Varivarali ithum ningshi phalungra. Kala ringlui kahai Jishu Khrista china awui lukhamashan chi ithumli mihaokida, awui lukhamashan chiva sikachāng atamli ithumli jacket khalum masamkhami kathā, ithumli masikkhavai, lumkachāng atamli ithumwui shimli fan, AC sangkhami kathā, kasā china ithumli mashikkhuluikhavai kathāna. Jishu Khristana ithumli chikathā mihaokida ali ithum ningshi phalungra. Kala Jishu Khrista hi kathili yuihailaga ringda khalei mang maningla, aruila ringlaga mungda lei, kala katang mavaila ithumwui mirinli okathui apuk kaphā saikorali mungra. Ana mungda leihaokida makaphāwui pangshap china na ili masāzāluimara. Mai ithum ara rarhaokida hospital kasāli, shim kasāli kasak, mi kazāda khaleibing seihā vāsā sālaga chi atam tharan chili ilila phaningungngasaka. Atam akhali ila hithāda rarhailaga, or maningakha hithāda chotlāk eina kazālaga bed li leolangda pida khalei chi masāngaimara jang kajipa chi masāngaimana. Phasāli chotda khalei chi masāngailākmana. Manglāli khanangda khalei chi masāngailākmana. Kha ina theiya, iwui kakhanang, iwui kachot, iwui sikafu hiliva, Varivarana yuikahaina. Chieina i chotsālala, i khanangsālala, Varivarana awui khayuiya mirin chi ili aruila mida lei kaji theilaga, iwui kakhanang kachot china ili mayuilākmara kaji thei. Varivarali zanghaokida, kala ithum saikora, arui ngathor hili kazipda khalei, kala ithumwui live stream eina zangda khalei hi, Varivarali mashitsangsā chichi ithum yangra da masāsāmara kachungchangva. Kha Varivarali ithum shitsanghaokida yangda khaleina, khorumda khaleina. Ithum hiliva Varivarana Jishu Khristana awui Easter wui sokhami china ithumli ngakonmi kahaina. Chieina ithumwui mirin hi mashimānmilākmara kaji ithum theikhuilaga ithum ning hakphalungra. Kathi chili khangachee hi maleiphalungra. Mathingailākmana chang kha, kha kathi kha atam kha atam tharanli ithum mangacheephalungra. Okathui hilila kachot kachānglila mangacheephalungra kaji chi hāngkhangaina. Arui ithum hili Prohowui phazat hili ithum ngarumra. Prohowui phazat hi awui tengkot eina awui khamui Jishu Khristana mida khalei hi khami atam tharan hili kathili yuikahai chi ithumna azak eina theira. Tengkot khali khayang atam tharan, khamuili khayang atam tharan, amik eina theira. Kathili yuikahaiwui mazap kakhui chiwui taste chi anganam chi theingaikha ithumna mangkasang atam tharan chili, kashai atam tharan chili theiki kajina. Athumna hāngda, kathembingna hāngda, kazingramli thangkachida morsongda lei jida Varivarana thānda chang ya. Thikahaibing, ithumwui shimkhur eina, ithumwui ava avā, ngasotnao, thikahaibing chi morsongda lei ji thangkachida. Marak marakli chili morsongda khalei chi Varivarana okathuilila khuitāmi ji. Aja ithumna Lord's Supper khuida khalei chi, kazingramwui morkasong chi khuitākhamina ji. Hi okathuiwui khongpar maningmana. Hi kazingramwui khongparna. Chieina aja ithumna Easter Sunday hili, khongpar hili kazang atam tharan chili, kathili yuikahaiwui azak chi tengkot hili yanglaga, khamui hili yanglaga theikhuisa. Kathili yuikahaiwui pangshap chi khamang eina, kashai eina theikhuisa. Kala ithum Varivarawui nao sāhaira. Okathuiwui morei pangshap china maleimana kaji hi rira theikhuilaga ningshisa, kala masotmisa. Amen. Law number 48. 48. Jishu Khristana ithumwui vang kazingramwui eina khuitāmi kahai khongpar hili nathum saikorali welcome sādalei. Seihā sāsei. Jishu Khrista nawui khongpar hili ithum rāuke. Nana ithumli tharmatheng sakmilu, kala matik chālāk eina nali ngarumsakmilu. Nawui ming singda kapone. Amen. Ishiwui Lord's Supper aja teokha ngateida nathumli rāmira. Ara tengkot eina khamui chi, hiwui packet hi kateonao hili, ili miki kajina hi. Chieina khamui chila, kala tengkot chila, theiru chila hili zangkahaina. Khamui chi kathāda khuirakhala jiakha atungli plastic leida khalei hi, hithāda shokda, amlei thāda shokda khalei hithāda, hithāda khokshok haiakha, hithāda khokshok haiakha, atung chili khamui chi leisāra chi. Yang chipa chi khuira, kala chiwui azing chili, hi plastic wui cover akha zangsāra, chilila khokshokvai, amlei chili khokshokvai akha hithāda leidalei chi. Nathumna apāng eina khuishok hithāda khuishokpaira. Chi khuishokakha, khuishoklaga atheira chi mangki kajina chang. Chieina ajava satkhali khongpar eina khamui hi yaomihaora. Chieina rida ithum khamui chi shaingarumra. Chiwui thili tengkot chi mangarumra. Laga ithumwui khangachā thāda, ithum ishi achichāwui ramli church membership leida khaleibing china, china ithumwui Prohowui khongpar hili zangpaira. Kala aja shimli, Proho shimli marākhararbing chili shimkhur mibingna ishiwui deacon office li service kuphailaga rākhuimipaira. Aja bottle kasāda kram sāmara, nathumna hithāda shimli khuiungmihaipai chi. Jishu Khristali yorzāthang ngayā. Jishu Khristana awui leikashi lukhamashanna pemting kahai pāng chili khamui khuiya. Kala ana Vareli ningkashi mikahai thili khamui chi sharkhaida hānga. Khamui hi iwui asāna. Nathumna hi ili phaningung khavai sālu. Chithāda sāda zākup kahai thili tengkot chi khuida hānga. Tengkot hi iwui asheeli khalei kathara tuingashitna. Nathumna hi mang kachida ili phaningung khavai sālu. Seihā sāsa. O Jishu, nawui khamui hi ithum khuizāhaoga. Nawui sokhami ngasāranu, kala shaida khalei ithum hi nawui kharinga katang makhavaiya mirin chili sharkhuihaira kaji hi ithumli chitheimilu. Jishuwui ming singda kapona. Amen. Laa number 278, 278. Laa number 91, 91. Laa number 207, 207. Laa number 56, 56. Laa number 148. 148. Check. Aja hi mi khangachāwui eina kachungmei haokida, ithum khangarānli kahenmeida rāhaokida, ithum ngarānda lei. Chieina minute akha khani shuk ngaraisāmi haolu. Kuprada lei. Laga ishiwui mi chungra jida ithum theivā haokida, ishiwui Nagaramwui chaplain Ojā Tamirai Khanli, ishi deacon na ngachon khavai ali hozang kahaina. Ishi deacon maningsālala, ajawui service mi kachungli ngachon khavai da ali hokazangna chi, yaruili chithei kahaina chi. Kashu khangarai mihaolu, ishiwui deacon wui room eina extra khalei chi, arui khuirāsāra azingli mi kha leifui chi. Aja hi azinglila yarsonglila kha puishokda khalei zatna chieina thāda kha khangmihaolu. Laa number 240, 240. Tengkot eina khamui masamphang mi leiakha pāng khangkāmilu, nana pamda khalei apam chili. Jishu Khristawui asā eina ishi nawui vang Laa number 172. Jishu Khristawui asā eina ishi nawui vang tāmikahai. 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 Jishu Khristawui asā eina ishi nawui vang mikahai. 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 The body of our Lord and Savior Jesus Christ, the bread from heaven. Ithumwui vang kazingram eina tāmikahaiya Jishu Khristawui kharinga khamui asā ithum ningshi eina shaingarumsa. Tengkot hiwui vang seihā sāsa. Jishu Khrista nawui tengkot hi ithumna khangarum atam tharan, ithumwui morei pheomihaira. Kala morei china ithumwui mirinli pangshap maleiluimana, khayui maleiluimana kaji hi ithumli theikhuingasakta, ithumli mathānlāk eina mangasakmilu. Jishuwui ming singda kapona. Amen. Ara ithumwui tengkot chi shokhuilaga mangkhuisa. The blood of our Lord and Savior Jesus Christ shed on Calvary for the forgiveness of our sin. Jishu Khristawui ashee, nawui iwui morei pheomikhavaiwui vang, Calvary wui krush tungli longtāmikahai, ningkashi eina ithum hi mangarumsa. Seihā sāsa. Jishu nawui khongparli nana horākahai narao ithum, nawui leikashi mazapkakhui, nawui lukhamashan phungkakhui, kala nana ithumli kharinga mirin rāmi, khuirāmikahai hi khuilaga, ithum achichāwui shimli kala ithumwui mirinli latkhaung ngasāngasakmilu. Saikora hi ningkashi eina ngasoda nawui ming singda kapona. Amen. Ithumwui khangachang alana 546, choir na thānmilaga ithum saikora nganingkālaga sāngarumsa. 546. Check, check. Seihā sāsa. Kathili maishingasak hailakha, kharinga khuirākhami Jishu. Easter Sunday thang ringlui kahaiya Jishu Khrista china ngasotnao ithumli arui ngathorla rāsamphangmiranu. Kala awui kharinga pangshap chi ithumli rormida, ithumwui kakhanangla vānngasakmilu. Ithumwui shitkasang mataingasakmilu. Ithumwui kachihān chipemmilu. Kala ithumli Jishu Khristawui leikashi pāng chieina ngakonmihaokida, Varivarā Avāvawui kaluma leikashi chi ithumli ngakaikhang eina theingasakmilu. Kala hili kazipda khalei narao ithum saikorali Proho, nawui katang makhavai mirin chi ithumwui ngasāngasakmilu. Kala nawui khayuiya pangshap chi ithumwui mirinli nana sangmilu. Jishu Khristawui lukhamashan, Avāvawui leikashi, Manglā Katharawui ngayurkhami, ithum saikorawui tungli arui eina phokta khanao eina tangda leimichingranu. Amen. Sākha hi bai mihaora jang. Mi kharābingli mihaolu. Oh. Ithumwui exit hi khamong kathum leidalei. Hiwui deacon vakwui einala shokpai. Chieina ithum kashokli yanglaga ngairon eina shokmamānsei kaji nathumli hāngkhangainei. Ithum sāpaikha ngarai mamānda shokkhavaila sāsei. Ringui, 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 kachiwui eina.